Mālō ʻaupito, mālō e laumālie houʻeiki, lelei ʻa e tongotongo mou meʻa mai ʻi he 87.5 FM ʻi he ngaluʻea, pehē foki ki he Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. Aʻu atu ki māmani fuli pē, moutolu ʻi Vavaʻu, Tonga, mo māmani fuli pē, ʻoku tau kau fakataha ko ia ʻi he teu ʻo e malanga ko ia ʻi he pongipongi ni, fakahoko atu ia mei he falelotu Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Neiafu. ʻA ia ko e tangata malanga, ko e ʻEiki Kōvana Vavaʻu ʻa Lord Fakatulolo. Pea ʻi he taimi ni, kuo ʻosi, pea mo e kau hiva ko eni ʻa e kakai fefine ʻa e vāhenga ko ē Neiafu. ʻA eni ko ē ʻoku kau mai ki ai e vāhenga Pangaimotu, ʻo aʻu atu foki ki Makave, pea mo Neiafu kotoa, ʻa e hiva ko ia ʻa e kakai fefine ko ia, Sepitema. ʻA ia ko nautolu te nau tataki ko eni ʻa e himi, pehē foki ki he fakavahaʻa lēsoni. Kae fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha pea ʻi he ʻoku kiʻi ʻuha tōtō holo pē ʻi he taimi ni. Pea kei ʻaoʻaofia pē mo langi ka ʻoku kei fakaʻofoʻofa pē ʻa e funga fonua loto Neiafu, hono ʻātakaiʻi mai ko ia ʻe he ngaahi ʻapi tupuʻa. ʻA e ʻapi ko ia ko Pouono, ʻa e fuʻu toa ko Tukilangi, mo e fuʻu ʻovaʻova ko ia ko Tauhikiai, mei Pouono ia. Pehē foki he ʻapi ko Longoʻakau, Sailoame, Takaunove, Taungasisi, Matangimālie, pehē ki Kulifekai pea mo Veitatalo, pehē foki ki he uafu Halaevalu, mo e fā ko Fiemeʻa, Vaikolelea, Paumoleva, pehē foki ki he helu ʻa Pilolevu, ʻapi ko eni ʻo e ongo kolisi, Malefi Silikitapu, ʻo ia ʻoku nau tuʻu takaiʻi ko eni ʻa e falelotu Laumālie Māʻoniʻoni, te u fakahoko ki ai mei ai e malanga ko ia ʻo e pongipongi ni. Longolongo kātoanga foki pē ʻa Vavaʻu Lahi, talu pē tūʻuta ʻEne ʻAfio, ʻEna ʻAfifio ʻi he uike ni, mo e ngaahi kātoanga, hangē ko ʻaneafi ko e tanupou ia ʻo e temipale ko ia Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni, ngaahi ʻaho kimui ni ʻi Vavaʻu Lahi, ka ʻi Neiafu ia. Pehē foki mo e ngaahi kātoanga kehekehe pē ʻoku ʻi heni ai ʻa e ʻEiki Palēmia pea mo ʻene kau minisitā ʻo e Kapineti, pehē ki he kau CEO, ʻa e hokohoko pē atu ʻa e longolongo kātoanga ko ia ʻa e lolo ʻa Halaevalu. Mo e 7.5 FM ʻi he letiō, pehē foki ki he Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting, mo e talitali fiefia moutolu kātoa ʻoku tau kau fakataha ko ia ʻi he pongipongi ni mei Vavaʻu Lahi. Ko e kau hiva foki pē ko eni hangē ne fakamatala ki ai, tataki ʻo e himi pea mo e ngaahi ʻanitema. Faiva ko ʻOtolio Tutoe. koloa ki he ʻOtua ʻi langi taupotu na. Ko e melino kuo ʻi māmani ki he kakai kuo ke hōifua ki ai. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻomi ke tatau ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki, kae tonu homau hala fononga mei taimi ki ʻitāniti. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue mamafa ki hotau ʻOtua ʻi he pongipongi ni. 448 e himi ke tau hiva. ʻE Laumālie hifo mai ki homau fale ni. Hāʻele mo ho māfimafi, ʻa e ivi ho kelesi. Haʻu ko e afi fakamaʻa ʻa homau loto ni, ke ina kotoa ʻa e ngaohaʻa ʻo ʻemau ngaahi kovi. Kātaki ka mou hiva mai e veesi fakaʻosi. ʻE Laumālie tali mai ʻa e lotu ʻoku ʻatu. Hāʻele mo ho māfimafi, haʻu Laumālie haʻu. Ko e himi ʻuluaki, Lady. Mou kātaki ʻo punou ke tau lotu. Hoa ʻo e ʻIkovanu Vavau. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Satai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. Ko koe ʻa e taha ʻOtua, ko e motu atu talu muʻa. ʻIkai ha taha ʻe ofi ai ha maama pe ha takalangi. Mau fai mamaʻo pē ʻemau hū ʻo ʻai he fuʻu homau ngutu. Fakafetaʻi ho finangalo lelei ke mau tūʻuta moʻui ki he Sāpate hono ua ʻo e hivaʻi māhina. Fakafetaʻi ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. ʻOku kei malu pē pule ʻa Tupou homau ʻotu motu ni. Neongo e ngaahi faingataʻa mo e fetukutuku ʻa e Kōviti 19, ʻoku mau kei malu pē Sihova, ko ho ʻofa ʻaloʻofa. Fakafetaʻi ho fakalākoefie ʻo ʻEne ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Pilinisi ʻUlukālala mo e Fale ʻAlo mo e Fuifuilupe mo e Fale ʻo Tupou. Fakafetaʻi ʻoku malu pē ʻa Haʻa Moheofo. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, tuku ʻa ʻEne ʻAfio ke finangalo taha pē mo e ʻAfiona. Kae ʻaluʻalu monū pē homau fonua. Hangē ko e tuku fonua naʻe fai ʻe he ʻuluaki fā. ʻEiki, tuku ke ne mafeia ʻene ngaahi maʻimoa kotoa pē. Tuku ke ne monūʻia hokohoko ʻaho pē. Tuku hono ngaahi fili ke movetevete pē. Tuku ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni ke liliu ke vale pē. ʻEiki, ʻai ke fuoloa. ʻAnge mo ha ngaahi taʻu melie ʻo tau fetuku ha koloa. Pea ke tauhi ai pē homau hau. Fakafetaʻi ʻofa laumālie ʻi he Kōvana mo e Houʻeiki. Fale Matāpule, tangataʻeiki faifekau sea, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. ʻEiki Palēmia ʻo Tonga kae ʻumaʻā e Houʻeiki Minisitā. ʻA e Siasi Tapu ko Lōnuku ni. Mau fakafetaʻi atu ʻi he ʻofa mo e tauhi hao kuo mau taʻimālie ai. ʻOtua ʻe ʻofa, mau fiefia mo fakafetaʻi. ʻE afea he ʻaʻele homau kiʻi motu ni. Heʻene ngaahi maʻimoa mo e vīsone koeʻuhi ko hono kakai. ʻOku mau lotu ʻEiki ke muimui ofi ʻa e ʻAfiona. ʻO fakatokamālie mo fakamonimoni tonu ʻa e pule ʻa Haʻa Moheofo. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu koeʻuhi ko e tangataʻeiki faifekau. ʻEiki Nōpele pea mo e teu e koloa folofola e pongipongi ko eni. ʻA e koloa kuo teu ʻe hono laumālie ke fakaʻinasi ʻaki ho siasi. Ko ha tauange pē ʻEiki ke fakatoukatea e tūtuuʻi mo e tānaki. Tuku ke mau tufi taufaʻao ho ngaahi kelesi. Pea kūmuni ia ko ʻemau ngaahi koloa. He ko hoʻo folofola ko e maama mo e tūhulu ki heʻemau laka. Fakafetaʻi hoʻo fakalaumālie ʻa houʻeiki fafine. Ko eni ʻa e māhina kuo vaheʻi makehe ʻe he siasi mo e konifelenisi ke fakamahuʻingaʻi ai e toʻo fatongia ʻa houʻeiki fafine. Pea ko ʻemau fiefia ko e ʻafio tonu heni ʻa e Taʻahine Kuini. Ko ia e taki e Potungāue ʻa Fafine. Fongafonga ola. Loto fiefia mo loto māfana ʻa houʻeiki fafine. Koeʻuhi ko homau ngaahi fatongia. ʻOku mau malava pē ʻEiki he tokoni mai ʻa e ʻAfiona. Ko e ngaahi hiva kuo teu, ʻa e ngaahi tali ui, mo e ngaahi kūmuni loto ʻemau ngaahi mataʻikoloa. Ke fakahaaʻi ki he ʻAfiona ʻemau koloaʻia, mo ʻemau houngaʻia he ʻofa tauhi ʻa ho ʻAfio. Ko ʻemau kaveinga ʻa e ke ʻiloa ʻa e ʻAfiona heʻemau ngaahi moʻui. ʻIkai ngata pē heʻemau ʻilo, kae vakai mai e kakai ʻoku Kalaisi ʻatā ʻemau moʻui. Mau vete atu he ʻao ʻEiki ʻemau taʻemāʻoniʻoni kotoa pē ʻi he lea mo e ngāue, ʻi he tōʻonga moʻui mo e fai fatongia. ʻApā Tamai, fakamolemoleʻi kimautolu. Tāpuaki mai ho Siasi Tapu ko Lōnuku ni. ʻA e pule hiva mo e kau hiva, ʻEiki ʻo Saione. Ke hoko kotoa pē ʻa e ngaahi toʻo fatongia ʻa e pongipongi ni ke fakahōifua ki he ʻAfiona. Fakamolemole ʻo fakaaʻu e lotu ʻa kinautolu ʻoku tokaiʻapi mo faingataʻaʻia. Ongo fale mamahina, fale mahaki mo ʻapōpula. ʻOku mau manatua kinautolu he lotu ko eni. Fakakakato ʻa e ʻAfiona e lotu he ko e ʻOtua tokaimaʻananga. Mau foaki atu ʻemau moʻui ke meʻangāueʻaki he lolotonga ni mo e kahaʻu na. Mau lotu mo kole e ngaahi mālohi ni he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. polokalame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. ʻOku ʻi hono 19 e ngaahi Saame. Saame 19, kamata hono lau mei he veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi, kole atu tau toki lau pē ʻa e veesi 14. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. ʻOku ʻikai huaʻaki ha leʻo, ʻoku ʻikai ha ngaahi kupuʻi lea. Ko honau leʻo ʻoku taʻefanongoa. Pea ʻoku hangē ia ko ha ʻeiki taʻane ʻene haʻu mei hono loki, ʻoku ne fiefia ʻo hangē ha teu pue ʻa ha tangata mālohi. Ko e lao ʻa Sihova ʻoku haohaoa, ʻoku fakafoki ai ʻa e laumālie. Ko e fakamoʻoni ʻa Sihova ʻoku pau, ʻoku fakapoto ai siʻi taʻefievale. Ko e ngeia ʻo Sihova ʻoku maʻa, ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata. Ko e ngaahi fakamaau ʻa Sihova ko e foʻi moʻoni, ko e koto totonu ʻataʻatā. Kae ʻumaʻā ʻoku hinoiʻi ai hoʻo tamaioʻeiki, pea ʻi hono tauhi ʻoku iku ai ki ha fuʻu totongi. Taʻofi foki hoʻo tamaioʻeiki mei he ngaahi angahala ʻoku fai pauʻu, ke ʻoua naʻa nau puleʻi au. Te u toki haohaoa ai ʻo ʻataʻatā mei he angahala lahi. ʻE Sihova, ke hoko lelei ki ho ʻao ʻa e ngaahi lea ʻa hoku ngutu ni, mo e fakakaukau ʻa hoku loto, ʻa e ʻAfiona ko hoku moʻunga mo hoku koeli. ʻĒmeni. Ko e Saame Fakataliaki ia, tataki ʻe ʻAsi Fungalei, hoa ʻo e Faifekau Pule. Lēsoni ʻuluaki ʻo e pongipongi ni, toʻo ia mei he tohi ʻa Palōvepi, vahe 1, veesi 20 ki he 33. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: ʻOku kalanga ʻa Poto ʻi hala, ʻoku ne haʻaki hono leʻo ʻi he ngaahi malaʻe. ʻI he fakamaʻungatuʻu ʻo e ngaahi hala kakai, ʻi he hūʻanga ʻo e ngaahi matanikolo. ʻIo, ʻi kolo ʻoku ne fai atu ʻene ngaahi lea. ʻA e kau hehemangofua, kuo futu hoʻomou manako ki he anga ko ia, pea nofo ʻa e kau manuki ki he fai manuki, pea fehiʻa ʻa e kau sesele ke ʻilo ha meʻa. Mou tafoki ʻo tali ʻeku akonaki atu. ʻEni, te u huaʻi kiate kimoutolu hoku laumālie, te u fakaʻilo atu ʻeku ngaahi tala. Ko e meʻa ʻi heʻeku ui atu ka mou tekaki, kuo u mafao atu hoku nima, kae ʻikai ha taha ʻe tokanga. Pea kuo mou tuku ke tekatuʻa ʻa ʻeku faʻa faleʻi kimoutolu, pea ʻikai te mou tali ʻeku akonaki atu. Ko au foki te u kata ʻi hoʻomou tuʻutāmaki, fakamaʻitoʻa he tō mai hoʻomou manavahē. ʻI he tō mai hoʻomou manavahē, hangē ha haʻahaʻaʻi matangi, mo e hoko mai hoʻomou tuʻutāmaki, hangē ha ʻahiohio, ʻa e tō kiate kimoutolu ʻa e faingataʻa mo e mamahi. Te nau toki ui kiate au, kae ʻikai te u tali. Te nau ʻā hengihengi hoku kumi, kae ʻikai te nau maʻu au. Ko e tuha ia ʻo ʻenau fehiʻa ke ʻilo ha meʻa, mo e ʻikai te nau fili ʻa e ʻapasia kia Sihova. Naʻe ʻikai te nau tali ʻeku faʻa faleʻi kinautolu. Naʻa nau taʻetokaʻi ʻeku ngaahi akonaki naʻe fai. Ko ia ai te nau kai ʻa e fua ʻo honau ʻalunga, pea te nau mākona ʻi he ngaahi fakakaukau ʻanautolu. He ko e foki atu ʻa e hehemangofua te ne fakapoongi kinautolu, pea ko e falalanoa ʻa e kau vale te nau ʻauha ai. Ka ko ia ʻoku fakaongo kiate au, te ne nofo nonga, pea te ne ʻatā mei he manavahē ki he kovi. ʻĒmeni. Lēsoni ia mei he Fuakava Motuʻa, ʻe fakahoko atu ʻe Tupouola Vailea, hoa faifekau tiuta lahi, tangata ko ia Kolisi Mele Fisi Liputapu, ka ʻi he taimi ni ko e fakavā lēsoni, ʻa ia ko e hiva fakatahataha ko ia, kau mai ki ai e vāhenga Pangaimotu, vāhenga Makave, pehē foki ki Neiafu kotoa. Faiva ʻo tolu ʻo tō. mau fakataha ia e kakai fefine ʻo e vahenga Neiafu. Ko hono ua e lēsoni ki he ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku tohi mei he ʻIpiseli ʻa Sēmisi, 3 e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he 1 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 12 ʻo e konga. Sēmisi vahe 3, veesi 1 ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Siʻoku kāinga, ʻoua te mou hoko ko e koto akonaki kotoa pē. Ko hoʻomou ʻilo ʻe ʻotautolu ʻa e tautea ʻoku lahi hake. He ʻoku lahi ʻa e meʻa ʻoku tau humu ai kotoa pē. Toki ai ha tangata ʻoku ʻikai ke humu ʻi he lea, pea ko e tangata haohaoa ia, mo mafai ke ʻai piti ki he sino kotoa. Ko eni, kapau te tau ʻai piti ki he ngutu ʻo e fanga hoosi ke nau talangofua kiate kitautolu, ʻuē, ʻoku tau maleʻei fano leva honau sino kotoa. Vakai foki ʻa e ngaahi vaka, neongo honau fuʻu lalahi, pea fakaoma he ngaahi matangi mālohi, ka ʻoku maliu fano he kiʻi momoʻi fohe ʻuli ki he meʻa ʻoku ʻoho ki ai ʻa e loto ʻo e fakaʻuli. Pehē foki, ko e ʻelelo ko e kupu siʻi, pea ʻoku lau meʻa lalahi. Vakai, hono ʻuke ʻa e mei afi ʻoku vela ai ʻa e fuʻu vao, pea ko e ʻelelo ko ha afi ia. ʻOiau, ʻa e ʻunivēsi angahala ko ē. Ko e tuʻunga eni ʻo e ʻelelo ʻi hotau ngaahi kupu. Ko ia ia ʻoku ne fakamele ʻa e sino kotoa, ʻo ne tutu ʻa e seakale ʻo natula, pea ʻoku tutu ia mei heli. Seuke, ʻilonga ha ʻulungaanga ʻo e fanga manu mo e manupuna, ʻo e meʻa totolo mo e meʻa tahi, ka ʻoku ma fakalalata pē. ʻIo, kuo loa hono fakalalata ʻe he ʻulungaanga ʻo e tangata. Ka ko e ʻelelo, kuo teʻeki ma fakalalata he tangata. Ko e kovi matemateʻaliku, ko e koto kona fakamate. Ko ia ia ʻoku tau fakamālōʻaki ki hotau ʻEiki ko e Tamai, pea ko ia ia ʻoku tau tutukuʻi ʻaki ʻa e kakai ʻa ia ʻoku ngaohi ʻi he tatau ʻo e ʻOtua. ʻOku tō mai mei he ngutu pē taha ʻa e fakamālō mo e tutukuʻi. Siʻoku kāinga, ʻoku ʻikai totonu ke pehē ha meʻa. Kapau ko ha vai, pea ʻoku puna koā mei ha matavai pē taha ʻa e vai melie mo e vai kona? ʻO lava koā, siʻoku kāinga, ke fua ʻōlive ʻe he fiki, pe ke fua fiki ʻe he vaine? ʻAua, pehē ʻe ʻikai fakapuhi ʻe he vai kona ha vai melie. Hono ngata ia. ʻIo, ko e lēsoni ia mei he ʻIpiseli ne fakahoko ʻe Katalaine Mafi, hoa faifekau ʻAloitalau. ʻAnitema hono ua eni mei he kakai fefine he fakatahataha ko eni ʻa e vahenga Neiafu, vahenga Pangaimotu, vahenga Makave mo Neiafu. Kae faiva ko eni taimi ni, ʻAsenafu Takeifanga Fīnau. atu pē honau leʻo ko e hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo. ʻAnitema Noa, kakai fefine ko ia vāhenga Neiafu Faihiva, ʻAsena Hafu Takeifanga Fīnau ko e Tita Lahi Fefine ʻa e Kolisi Aoga Tamaiki mo e Lefisi Silikitapu. Kae hoko atu ki he lēsoni mei he Fuakava Foʻou, Linda Fīnau, hoa faifekau ʻo e ongo Potungāue. Lēsoni fakaʻosi ʻe lau maʻa e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Toʻo ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Maʻake. Maʻake vahe 8. Lau ia mei he 27 ʻo e veesi, tuku 38 e konga. Maʻake vahe 8, 27 ki hono 38. Pea ʻalu mei ai ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ki he feituʻu ko Sesalia Filipai. Pea ʻi heʻenau ʻi he hala, naʻe fehuʻi ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ko hai au ʻi he lau ʻa e kakai? Pea nau tali ʻo pehē, Ko Sione Papitaiso, pea ko e lau ʻa e niʻihi ko ʻIlaisiā, ka ko e niʻihi ko e tokotaha ʻi he kau palōfita. Toki fehuʻi ia kiate kinautolu, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Pita ʻo ne pehē ki ai, Ko e Mīsaia koe. Pea ne lolomi kinautolu ke ʻoua te nau lea ki ha taha ʻi he meʻa ko ia. Pea naʻa ne kamata hīnoiʻi kinautolu ʻa e pau ki he Fanautama ʻa Tangata ke lahi hono fakamamahiʻi, pea ke fakataleʻi ia ʻe he kau mātuʻa, mo e houʻeiki taulaʻeiki, mo e kau sikalaipe, pea ke tāmateʻi, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu ke ne toetuʻu. Pea naʻa ne tala fakapatonu ʻa e meʻa ko ia ke ʻave ia ʻe Pita ʻo ne kamata valoki ki ai. Ka ka tafoki ange ʻa Sīsū ʻo hanga ki heʻene kau ako, ʻo ne valoki ʻa Pita, ʻo ne pehē, Tuʻu ki mui, Sētane, he ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa fakaeʻotua ʻoku sio ki ai ho loto, ka ko e ngaahi meʻa fakaetangata. Pea ne ui ange ʻa e kakai fakataha mo ʻene kau ako, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai ʻi hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. He ko ia te ne fai ke fakahaofi ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia te ne tuku ke mole ʻene moʻui koeʻuhi ko au mo e kosipeli, ko ʻene fakahaofi ia. He ko e hā hono ʻaonga ki ha tangata ke maʻu ʻa māmani kātoa ʻi heʻene ngāue, kae mole ai ʻene moʻui? He ko e hā ʻe ʻatu ʻe he tangata ke fakatauʻaki mai ʻene moʻui? Pea ka ʻi ai ha taha te ne māʻi au mo ʻeku ngaahi tala ʻi he ʻao ʻo e toʻu tangata ni, ʻa e toʻu tangata alafia kae feʻauaki mo halanga ni, pea ʻe māʻi ʻa e tokotaha ko ia ʻe he Fanautama ʻa Tangata, ʻo ka hāʻele mai ia mo e nāunau ʻo ʻene ʻEiki, mo haʻofia ia ʻe he kau ʻāngelo tapu. ʻĒmeni. Ko e lēsoni mei he Kosipeli, ne fakahoko ʻe Linda Fīnau, hoa faifekau ongo Potungāue, faifekau ongo Potungāue ko Tuʻihalangi Fīnau, ko e himi ua ko Vaisioa Makasini, ko e folofola himi hono ua ʻo e ngāueʻanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko hono 564. 564 ʻo e Folofola Himi, kātaki ke mou meʻa ke tau hiva. Sīsū ne ui ʻi muʻa e kakai, haʻu kia au, haʻu kia au. Ko e lelei ʻoku kumi ki ai, ʻe ʻikai maʻu ʻi māmani. Kau mafasia, mou haʻu kia au. ʻAi ʻeku ʻioke, ʻo ako kotoa ʻia au. Veesi fakaʻosi. Kau mafasia, mou haʻu kia au. Haʻu kia au, haʻu kia au. Tali ʻa e ʻioke moluni ʻaʻaku, ko e mālōlō ʻe maʻu. Kau mafasia, mou haʻu kia au. ʻAi ʻeku ʻioke, ʻo ako kotoa ʻia au. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua Tauhi, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he Hau ʻo Tonga, ka ko e pani ʻa e ʻOtua, ko e Tuʻi totonu ʻo e ʻOtu Tonga. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini, ka ko e tumutumu ia ʻo e kuata Sepitema ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakatapu ki he Tama Kuata, pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Fakatapu ki he Tama ko ʻUlukālala, ko e Pilinisi hoko ia ʻo Tonga, pea ko e lava ia ʻa e Vavaʻu kotoa. Kioa, Kauʻatoa, fakamolemole atu pea mo e pangai ʻo e fonua pea mo e lotu. ʻE uafe he tala ʻo Vavaʻu, he kuo ʻafio ʻa Tupou. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā ke u talangofua ʻi he miniti siʻisiʻi ko eni ke fai ai hoku fatongia. ʻOku ou fakamolemole atu ke aʻu atu ki loto Tatauna, Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā Haʻa Fafine, ʻi he hala loto ʻapi atu ʻa e motuʻa motu ʻi he kuata ʻa e houʻeiki fafine. ʻOku ou tuku pē ke talangofua ki hoku fekau kuo ʻomi moʻoku ʻe he tangataʻeiki faifekau pule vahefonua. Kae ʻikai ke aʻu mou ʻamanaki kuo u hūfanga atu ʻi he lotu lelei ʻa hotau ʻEiki. Kaveinga e māhina, ko e kovinānite ʻa e fai ʻapasia ʻa e tangata pea mo e fefine. Kaveinga e uike ko eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Akoʻi ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine ke moʻui ʻaonga. Kaveinga e malanga te u fai he pongipongi ni. Ko e muimui, ko e mateaki fua kolosi. Ko e muimui, ko e mateaki fua kolosi. Veesi malanga ʻoku hā pē he lēsoni ʻa e lau. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Maʻake. 8 e vahe pea ko e veesi 34, ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Pea ne ui ange e kakai fakataha pea mo ʻene kau ako, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai ʻi hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. Ko e muimui, ko e mateaki fua kolosi. ʻOku ʻi ai e ika siʻisiʻi ʻi tahi ʻoku ʻiloa ko e teliteli ʻuli. Ika mātuʻaki siʻisiʻi ʻaupito ia. Ka ʻikai te ke toe ʻilo ʻe koe e ika ko eni ha feituʻu, ka ʻi he tafaʻaki pē e ika hau ko ia ko e ʻanga. Ko e teliteli ʻuli ko e ika muimui ia. He ko fē pē feituʻu ʻe muimui ai e ʻanga, ʻe muimui ai e teliteli ʻuli. Ka fononga ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo e māmani, ʻe muimui pē ai e teliteli ʻuli. Ka tau e ika hau ko eni, ʻe muimui pē ai e teliteli ʻuli. Pea ka mate e ika hau ni, ʻe mate ai mo e teliteli ʻuli. Ko e teliteli ʻuli ko e ika muimui. Ko e muimui, ko e mateaki fua kolosi. Ko e lotu, ko e muimui ʻa Sīsū. Ko e lotu, ko e hangē ha mateaki. Ko e lotu, ko e fua ho kolosi. Ka ko e muimui, ko e mateaki ʻa e fua hotau kolosi. Ko e muimui, ko e mateaki fua kolosi. Talanoa e kosipeli he pongipongi ni. Kimuʻa pea aʻu ki he lēsoni, naʻe ʻohake ʻe he kau ako kia Sīsū e tangata naʻe kui, pea naʻe poʻuli ʻa hono fofonga ʻi Petesaita. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo ʻave e tangata ko eni ki he tuʻa kolo. Pea ne ʻaʻanu ki hono fofonga, hūfanga he fakatapu. Pea ʻeke ki ai, ʻOkú ke ʻilo ha meʻa? Lave e tangata, Sīsū, ʻoku ou sio ki he kakai, hangē ha ʻulu ʻakau ʻoku nau ʻeveʻeva. Pea toki ʻai ʻe Sīsū hono nima ki he fofonga e tangata, ʻe fakalea e folofola, pea sio tonu ʻa e tangata ko ia. Ko e muimui, ʻoku fiemaʻu ke tonu ʻetau sio. Palopalema ia ʻetau nofo he fonua, ʻikai pē tonu e sio ia ha taimi. Palopalema ia ʻetau fai he lotu, ʻikai tonu e sio he taimi kotoa. Ka ko e muimui, feinga ke tonu e vakai. Taʻu ʻeni ʻe fiha ʻete lotu mo te sio pē koto kaungāʻapi hangē ha sio ha kui. Fiemaʻu ke tonu ʻa e sio ʻoku tau fai, kae tonu ʻa e ngāue ʻoku tau muimui ai. ʻI ai e sio he ngaahi ʻaho ni, mātuʻaki fakatuʻutāmaki, ko e sio ʻaki hotau loto. Talanoa ki ai e lēsoni ʻanai ange. Fononga hake ʻa Mele ko e fefine fakaʻofoʻofa he sio hotau fofonga. ʻIkai sai ia kia ʻAna, he ʻoku kovi pē ia ki hono loto. ʻE fiu ʻa Mele he make up ʻo tau ki langi. ʻIkai sai ia ki he loto ʻa ʻAna, he ʻoku ne sio ʻaki ʻa hono loto. Sio mātuʻaki fakatuʻutāmaki ia, ʻa ʻetau sio ʻaki ʻa hotau loto. ʻE tala mai he Potungāue Moʻui, ko e huhu maluʻi, ko e huhu lelei taha ʻi Tonga. ʻIkai sai ia ke faʻahi ʻe taha. Sio ʻaki ʻa e fofonga. Ko ʻetau afe pē ʻo sio ʻaki hotau loto, faingataʻa ia ki he ngāue ʻoku tau fai. Hiki mai ʻa Sīsū mo Petesaita, haʻu ki Sesalia Filipai, talanoa e pongipongi ni. Taimi naʻa nau fononga ai he hala, ʻeke ange ʻe Sīsū ki he kau ako, fanongo atu ko hai au he lau ʻa e kakai. Talaange ʻe he kau ako, ʻEiki, ʻoku mau fanongo atu pehē ʻe he niʻihi ko Sione Papitaiso koe. Pea pehē ʻe he tokolahi ko ʻIlaisiā koe. Pea pehē ʻe he niʻihi ko e taha koe he kau palōfita. ʻEke ange ʻe Sīsū, ka ko hai au he lau ʻa kimoutolu? Talaange ʻe Pita, ʻEiki, ko e Mīsaia koe. Ko e mamaʻo ange ʻete muimui meia Sīsū, ko e siʻisiʻi ange ʻete ʻilo ʻoku fai kia Sīsū. ʻOku fafine, ngaahi faʻē, pau tau muimui ʻia Sīsū, ka tau tala ʻe tautolu ko Sione Papitaiso ia, tahataha mai, ʻoku ke fuʻu mamaʻo mei he muimui ʻoku fai kia Sīsū. Ko e kehekehe ia ʻe maʻu ʻe he ongo kakai ko eni ʻe ua. Ko e kau ako naʻa nau muimui ofi pē ʻia Sīsū. Ko e kakai naʻa nau muimui mamaʻo atu kia Sīsū. Ko ʻete mamaʻo ange muimui mei he ʻEiki, tuai ʻa e aʻu mai ʻa e moʻoni mei muʻa kiate kita. Aʻu ia kuo motuʻa ʻaupito ia. ʻUhinga pē he kuo te fuʻu mamaʻo mei he taumuʻa. ʻAi faʻē, leafi. Kapau teʻeki ai ke te lava fakamolemoleʻi ʻa e lau mai hoto kaungāʻapi kia kita, te muimui mamaʻo ʻaupito meia Sīsū. Toe ʻunu mai, ʻunu mai ke ke ofi mai kia Sīsū. Ko e faʻē lelei, ʻa e faʻē ʻoku muimui fakataha mo Pita he tuʻa ʻo Sīsū. ʻOsi naʻe tali naʻe fai ʻe Pita, hanga ʻe Sīsū lolomi e kau ako, talaange ʻe nau fakalongolongo pē. Ko e lea ko e Mīsaia, ʻoku ʻuhinga ia ki ha tokotaha kuo pani ke hoko ko e tuʻi. Ko e vahefonua ko eni naʻe puleʻi ia he puleʻanga Loma. Pea naʻe ʻikai ke loto ʻe Sīsū ke ʻalu hono talanoa ke ongona atu ki he puleʻanga Loma, kuo ʻi ai e tuʻi foʻou kuo pani he feituʻu ko ia. Naʻe ʻikai loto ʻa Sīsū ke longoaʻa e vahefonua. ʻAfioʻi lelei pē ʻe Sīsū ʻa e natula e malaʻe politikale ke tonu ʻa e taimi. Mahuʻinga e taimi ni, tau fetulituliʻi malaʻe politikale he ʻoku teuteu e fili, fai pē ʻi Nōvema. Ka ʻoku mahuʻinga taha ke ʻoua ʻe fai ʻetau fetulituliʻi, pea longoaʻa ai ʻa e fonua. Ko e meʻa eni ʻe mahuʻinga kia Sīsū, Pita, neongo ʻoku tonu hoʻo tali, fakalongolongo pē. Mahuʻinga e kakai ke ʻoua te nau longoaʻa he fonua. ʻElemēniti mahuʻinga ia muimui, ʻai pē mo fakalongolongo. ʻAi faʻē, ko e melino atu ʻa e ʻai pē mo fakalongolongo ʻo fakaongoongo. Lea he ʻaʻalo ko e tākanga ʻetau fohe. ʻE toki maʻu ia ha kau ʻaʻalo ʻoku lea e pine fohe, kae fakalongolongo ʻo fakaongoongo ki he taumuli. ʻE toki maʻu ai ʻa e tākanga ʻetau fohe. Kuonga taʻefakaongoongo eni. Kuonga ngutu tamulia eni. Ka ko e muimui, ko e muimui, fakalongolongo, fakaongoongo ki hoto ʻEiki. Neongo e tonu ʻa Pita mo e kau ako, ʻe talaange ʻe Sīsū, fakalongolongo pē ke melino ʻa e nofo ʻa e kakai. Hili hono taʻofi ʻe Sīsū ʻenau fakalongolongo, pea toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino kinautolu ʻa e natula mo e hala fononga ʻe fononga ai. Talaange ʻe Sīsū, ʻe fakamamahiʻi ia, Talaange ʻe Sīsū ʻe fakataleʻi ia. Talaange ʻe Sīsū ʻe tāmateʻi ia. Pea talaange ʻe Sīsū, hili e ʻaho ʻe tolu, te ne toe tuʻu pea mei he pekia. Ngaahi faʻē, ko e anga e lotu. Talamai pē ʻe Sīsū ʻa ʻene lotu. Te ke mamahi, he te ke fetaulaki mo e ngaahi meʻa fakamamahi he moʻui. ʻE fakataleʻi koe ʻe he kakai pē ʻoku mou ofi kiate koe. Te nau kalusefai ho laumālie he anga e fonongaʻanga. Ka kapau te ke mateaki he fua ho kolosi, te ke toe tuʻu pea mo Sīsū. Ko e lotu ē he fakahinohino ʻa Sīsū, te tau fou he mamahi, ka ke tau takitaha fua ʻa hono kolosi. ʻOsi hono fakahinohino ʻe Sīsū ʻa e anga e moʻui pea mo e lotu, hanga ʻe Pita ʻo taki ʻa Sīsū ki he tafaʻaki ʻo tafuluʻi. Hanga ʻe Sīsū, lolotonga e tafulu ʻa Pita, hanga ʻe Sīsū ʻo tafuluʻi ʻa Pita. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, tuʻu ki mui Sētane, he ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa fakaeʻotua ʻoku sio ki ai ho loto, ko e ngaahi meʻa fakaetangata ia. Anga e lotu ʻa Pita, ʻo e meʻa naʻa ne fakaʻamua. Naʻe ʻikai loto ʻa Pita ke mamahi ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai loto ʻa Pita ke fakataleʻi ʻe ha taha ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai loto ʻa Pita ke tāmateʻi ʻe he puleʻanga Loma ʻa Sīsū. Ko Sīsū naʻe fakaʻamu ki ai ʻa Pita. Ko Sīsū ke ne tāmateʻi ʻe he puleʻanga Loma, kae tauʻatāina ʻa ʻIsileli. Talamai pē ʻe Sīsū e lotu. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai, taimi pē te tau afe ʻo sio ʻaki hotau loto hangē ko Pita. Talaange ʻe Sīsū, Pita, kuo ke Sētane koe. He kuo ke sio ʻaki ho loto. Ngaahi faʻē, leafu. Ko ʻetau sio ʻaki pē hotau loto ko hotau kaungāʻapi, ko hotau Sētane tautolu. ʻIkai ʻaonga e teuteu lahi ʻoku tau fai, maʻa mo hotau teunga. Momeniti pē hoʻo sio ki he kaungāʻapi ʻaki ho loto, tuku ho fofonga, Sētane kuo pau he anga ʻetau nofo. Talaange pē ia ʻe Sīsū kia Pita, ko e sio ke faifai ʻaki ia ho loto, ke mamaʻo koe meia Pita, naʻa ke talamai ko e Mīsaia au. Kau fefine ʻo Neiafu, tau fakamamaʻo mei he mamata ʻaki hotau loto. Ka toki fakamāʻopoʻopo ʻe Sīsū e kakai pea ne talaange, ka ʻi ai ha taha te ne muimui mai ʻi hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke fua hono kolosi, pea ne muimui mai ʻiate au. ʻAho ni, tau hanga fakafekikiʻi ʻa e fua kolosi he lotu. Tokua, ko e misinale mo e kavenga ʻa e Uēsiliana, ko e kolosi kehe ia. ʻOsi talamai pē ʻe Sīsū ʻanenai, ko e fua kolosi ʻe mamahi, ʻe fakataleʻi, ʻe tāmateʻi kitautolu he ngāue ʻoku tau fai. Fakamāʻopoʻopo e malanga ʻo e pongipongi ni. Muimui, ko e mateaki fua ʻa hotau kolosi. Siʻi kau fefine, ko e kolosi ke fua. ʻOua ʻe faʻa Facebookaʻi ho kolosi. ʻE ʻosi ʻa māmani ʻilo ko e kolosi ʻo Mele ʻoku tautau koe, kolosi ʻo ʻAna ʻoku tautau koe. Fua ho kolosi. Meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻE te u mateaki ʻa e fua ʻa hotau ngaahi kolosi. Ko e muimui ia ʻoku fai he lotu. Fakatulou atu ʻo loto tatau, Taʻahine Kuini, fakafofongaʻi atu Faifekau Sea, Faifekau Pule, nau ongo hoa, kau fefine ʻo e lōloa Halaevalu. Mau laveʻi pē ʻa e tali ui ki langi ʻa e lōsi ʻo loto Haʻapai, ka ko e loto fale ʻo e ʻAfiona. Ka ko e hala fononga pē ia. ʻOku fakafofongaʻi atu e vahefonua, ʻemau talamonū atu ke aʻusia ʻe he ʻAfiona ʻa e kuata Sepitema, pea mo e tali ui moʻui ki ho ʻEiki. ʻOku mau talamonū atu ʻe maʻu ʻe he ʻAfiona mo fale ʻa e tali ui fonu ʻi he kelesi mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua, pea ke tuputupuʻa ʻa e fale ʻo Tupou. Ko e muimui, ko e mateaki fua kolosi. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau hiva tuku ai, ko hono 508 e folofola himi, ke mou kātaki hake ke tau hiva. Ka ʻalu hifo hoku ʻEiki he teleʻa, potu ʻo e vaivai mo e taʻemaʻu ha meʻa. Te te muimui ʻo kātaki fiefia, ko e hala ia ki he kolōlia. Muimui, te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ka ʻalu hake hoku ʻEiki he moʻunga, potu ngaongao ʻo ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. Te te muimui ʻo kātaki ke māvae, tamai, faʻē, kāinga kotoa pē. Ka ʻalu tuʻa ʻa hoku ʻEiki ia, fua he kolosi, ko e taha pania. Te te fua foki ʻa e kavenga kuo ʻomi, ʻo ʻikai te u kalo ʻi he ongo kovi. fakaʻosi. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki ki ha meʻa, hake he moʻunga na pe hifo ha teleʻa. Te te muimui ʻo ʻikai te u fehuʻia, te ne taki tonu ki he monūʻia. Muimui, te te muimui, faingofua faingataʻa te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. ʻE ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ia ʻi he Hau ʻo Tonga, ʻe fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE lava lelei ia ʻo e malanga ko ia ʻo e pongipongi ni, fakahoko atu mei he falelotu Laumālie Māʻoniʻoni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Neiafu. Hāʻele atu liuaki ki he Palasi Fakatonga, ʻEna ʻAfifio, ne na ʻafio foki heni ʻi he maʻu kelesi ko ia ʻo e pongipongi ni, pehē foki ki he ʻEiki Palēmia, pea mo e kau minisitā ko e Kapineti, mo nautolu ko ia ʻa e kau CEO, pea mo e tataki foki ko eni ʻo e Sepitema. ʻIo, toki hiva ai pē ʻa e fakaongo atu ki māmani ʻa Tongatapu ʻi Sepitema, kuo tā e ʻuluafi ia ʻe Lolo Halaevalu ʻe kau fefine ʻa e vāhenga Neiafu ʻo ongo ko ē ki māmani puli pē ʻi he ʻata pea mo e ongo. Ko ia ko e tā malanga foki ko e ʻEiki Kōvana ʻo Vavaʻu, Lord Fakatulolo, mo kinautolu ne tokoni ko eni ki he malanga ʻo e pongipongi ni ko e himi ʻuluaki ne fakahoko atu ia ʻe Lady ʻAsenate Fakatulolo, ko e hoa pē ia ʻEiki Kōvana Vavaʻu. Lotu, tataki ia ʻe Faifekau Lilio Fakavā, ko e puleako ʻo e Kolisi Malefisilī Tapu. Ko e Saame, tataki ia ʻe ʻAsi Fungalei, ko e hoa ʻo e Faifekau Pule. Mo e lēsoni ko ia mei he Fuakava Motuʻa, ne fakahoko atu ʻe Tupouola Vailea, ko e hoa ʻo e Faifekau Tiuta Lahi Tangata, ʻa ʻUnaloto Kitoloa Vailea. Ko e lēsoni mei he ʻIpiseli, ko Katalaine Mafi, ko e hoa ʻo e Faifekau ʻAloi Talau. Ko e lēsoni ko ia mei he Kosipeli, ko Linita Fīnau, ko e hoa ʻo e Faifekau ʻo e Ongo Potungāue. Ko e Faifekau Ongo Potungāue, ko Tuʻihalangingie Fīnau. Ko e himi ua, ne sipela atu ia ʻe Vaisioa Masini, hoa ʻo e Faifekau Toula. Pea mo e himi tolu, ne fakahoko atu ʻe ʻAna Tatafu, hoa ʻo e Faifekau ko ia ʻo Fisi, ko e Faifekau ʻo Fisi, ko Soeli Tatafu. Mo e hiva mo e fakavā lēsoni, tataki pē ʻe hiva fakatahataha kakai fefine ko ia ʻo e vāhenga Neiafu. ʻA ia ko e vāhenga Neiafu, kau mai ki ai ʻa e vāhenga Pangaimotu, pehē foki ki he vāhenga Makave, pea mo e vāhenga Neiafu, pea mo e ongo faihiva, ʻa ʻOtolio Tūtoe, pehē foki kia Sena ʻAfu Takeifanga Fīnau. Ko ia koeʻuhi foki ʻe toe kolosi mai pē ki Vavaʻu Lahi, ki he vete ko ia ʻo e ʻau kai mei Leimātuʻa. Kae fie fakafangaʻi atu e kau fai fatongia ko ia mei he Facebook ʻa e 87.5 FM, ʻa e Broadcom Broadcasting, ko Marian Kupu, pehē foki kia Tupoulea, mei he letiō ʻa e 87.5 FM, ko Teita Filipe, pehē kia Ualeni ʻOtohouma, Kano Manu, fakamālō atu foki ki he pule lahi leʻoleʻo ko ia, TCC, mo e laine ko ia ʻoku ongo atu ai ki māmani fuli pē ʻa e fakamafola ʻo e pongipongi ni, kia Sole Veikoso, pehē ki he pule Vavaʻu, Sēmisi Leavaʻa, pea mo e kau fai fatongia ʻi Teni ʻOtukolo, pehē kia Mele Halafihi, ʻa e TCC ia mo e laine ko eni ʻoku ongo atu ki māmani fuli pē, kae ʻai fetukutuku heni ki Leimātuʻa. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa.